بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الإمام عبد الله بن علوي الحداد رحمه الله تعالى في كتابه رسالة آداب سلوك المريد، قال رحمه الله تعالى: ونفعنا به وفي علومه وبكم. فصل: وليعلم أن أول الطريق باعث قوي يقذف في قلب العبد يزعجه ويقلقه ويحثه على الإقبال على الله والدار الآخرة وعلى الإعراض عن الدنيا وعما الخلق مشغولون به من عماراتها وجمعها والتمتع بشهواتها والاغترار بزخارفها، وهذا الباعث من جنود الله الباطنة، وهو من نفحات العناية وأعلام الهداية، وكثيرا ما يفتح به على العبد عند التخويف والترغيب والتشويق، وعند النظر إلى أهل الله تعالى والنظر منهم، وقد يقع بدون سبب. والتعرض للنفحات مأمور به ومرغب فيه، والانتظار والارتقاب بدون التعرض، ولزوم الباب حمق وغباوة، كيف وقد قال عليه الصلاة والسلام: إن لربكم في أيام دهركم نفحات ألا فتعرضوا لها. ومن أكرمه الله بهذا الباعث الشريف فليعرف قدره المنيف، وليعلم أنه من أعظم نعم الله تعالى عليه التي لا يقدر قدرها ولا يبلغ شكرها، فليبالغ في شكر الله تعالى على ما منحه وأولاه وخصه به من بين أشكاله وأقرانه. فكم من مسلم بلغ عمره 80 سنة وأكثر لم يجد هذا الباعث ولم يتركه يوما من الدهر. وعلى المريد أن يجتهد في تقويته وحفظه وإجابته، أعني هذا الباعث، فتقويته بالذكر لله والفكر فيما عند الله والمجالسة لأهل الله، وحفظه بالبعد عن مجالسة المحجوبين، والإعراض عن وسوسة الشياطين، وإجابته بأن يبادر بالإنابة إلى الله تعالى ويصدق في الإقبال على الله، ولا يتوانى ولا يسوف ولا يتباطأ ولا يؤخر، وقد أمكنته الفرصة فلينتهزها، وفتح له الباب فليدخل، ودعاه الداعي فليسرع، وليحذر من غد بعد غد، فإن ذلك من عمل الشياطين، وليقبل ولا يتثبط ولا يتعلل بعدم الفراغ وعدم الصلاحية. قال أبو الربيع رحمه الله تعالى: سيروا إلى الله عرجا ومكاسير، ولا تنتظروا الصحة فإن انتظار الصحة بطالة. وقال ابن عطاء الله في الحكم: إحالتك العمل على وجود الفراغ من رعونات النفس. الشيخ رحمة الله تبارك وتعالى عليه يبين في هذا الفصل كيف يتوجه العباد إلى ربهم، ومن أين تكون البداية، وكيف يصح توجه الفرد إلى مولاه جل جلاله. In this chapter, the Shaykh tells us how the believers direct themselves to Allah, and how is the beginning of this, and how the believer travels to their Lord. فذكر أن أول الطريق باعث ينبعث في القلب قوي يرد إلى قلب الإنسان من حضرة الله تبارك وتعالى، يزعجه عن الالتفات إلى الغرور وإلى دار الغرور وإلى الغفلات، وينبهه أن عليه واجب في تصفية قلبه وفي صلته بربه وفي استعداده للقائه. He said that the beginning of the way is a powerful drive that Allah casts into the heart of the slave, which unnerves them and stirs them and moves them to turn away from this abode of delusion and towards Allah subhanahu wa ta'ala in the hereafter. يقيم فيه هذا الباعث ميزة بينه وبين عامة الخلق. This drive causes the person to have a unique quality that differentiates between them and the remainder of people. فبينما عامة الخلق مغترون بالفانيات ومعظمون للحقيرات يعرض عن ذلك. Most people are deluded by these ephemeral things, these temporary things, and are attached to them, and this person is ignoring them or turning away from these things. وبينما يكون افتخارهم ونشوتهم بشيء من تلك المظاهر في الوظائف أو في السمعة بين الناس
هو يفتخر بعبوديته للرب جل جلاله وطلب المنزل لديه. These people are feel honored through and are gladdened by outward things, such as, for instance, having a certain occupation or what have you. And this servant, his honor is in his connection to his Lord. من دون إرسال هذا الباعث إلى قلبه لا يصح له السير ولا يستقيم على الوجه. Without this drive being sent to the person's heart, they will not have sound spiritual progress nor remain upright towards that aim. وهذا الباعث أمر غيبي مرسل من حضرة الرب. And this drive is an unseen matter sent from the presence of the Lord. إلا أن الله تبارك وتعالى جعل أسباب إرساله على عباده عند تذكير بالله وعند الدلالة على الله من قبل الأنبياء ومن قبل أتباع الأنبياء من العارفين والعلماء والصالحين. However, Allah made the cause of this drive occur when the reminding, the admonition came of the prophets and then also those who followed them. عند سماع الترغيب فيما عند الله والتخويف من عذابه. And also when we hear encouragement, things that cause hope about that which is with Allah, or things that cause us to fear His punishment. وعند نظر العين إلى وجوه الصالحين محبة لله وتعظيما لله. And when the eye looks at the faces of the pious out of love and magnification for Allah. وعند حلول نظر الصالحين على العبد وعلى الفرد من الناس رحمة وشفقة وحرصا عليه. And also when the pious look to a person specifically out of mercy, concern, and an avid concern for that person. فيكثر إرسال هذا الباعث في مجالس الذكر ومجالس العلم والتذكير. So this drive is often sent in gatherings of dhikr and also gatherings of admonition and knowledge. هذا الباعث المرسل من حضرة الله تبارك وتعالى يأتي غالبا عند وجود هذه الأسباب وأحيانا يرسل على إنسان من دون سبب واحد. So this drive that is sent by Allah, it typically occurs when one of these causes is there. However, sometimes it is sent by Allah with no apparent cause. فتجد بعض الناس يمشي في طريقه أو جالس على سريره في مكانه في بيته أو يسمع أحيانا حتى كلمة من تلفاز أو غيره فيتحرك قلبه ويراجع حسابه في حاله مع ربه. You find someone, for instance, at their home or sitting on their bed, or maybe they even hear a word that's on the television, and it causes them to reflect and stirs in them to observe themselves. لكن الواجب على المؤمن أن يتعرض لهذه الإرساليات والبواعث من الله بإقامة الأسباب. However, the obligation for the believer is to seek the opportunities in which they would receive this. وأما المشي مع عدم القيام بالأسباب ويقول تأتي المفاحات من نفسها فنوع من الحمق والغباوة كمن يرتكب الزرع وحصول ثمرة التجارة من دون أن يرتب لذلك ترتيبه. And he said, as for someone just going along normally and saying, well, these gifts will come, these gifts from Allah, these nafahat will come, that is a type of foolishness. And it's like someone who wants to reap a crop or attain a profit without organizing the causes of that. وفي الحديث عن نبينا إرشادا إلى ذلك وهو الحديث الذي أورده إن لربكم في أيام دهركم نفحات أي رحمات وعطايا منه خاصة يرسلها ومنها هذه المحركات للقلوب ونفحات لا تعد ولا تحصى تأتي في ضمن الأوقات فتعرضوا لها. التعرض إنما يكون بحضور مجالس الذكر وحضور مجالس العلم وبتصفية القلب وبالتذكر
السؤال من الرب جل جلاله وبالنظر بعين الرحمة إلى عموم المؤمنين وبالإجلال لخواصهم من كبار السن فإن من إجلال لا توقير ذا الشيب المسلم أو من أهل العلم فيهم أو من أهل الصلاح فيهم بهذا يكون التعرض لنفحات الله. And then he mentioned a hadith indicating this meaning that indeed your Lord has in the days of your hearts, in the days of your lives, nafahat, which can be translated as gifts, but he said it is the mercy and the gifts that Allah gives, and from them are these gifts that this drive that He sends to the heart that stirs it, and then also other gifts that cannot be encompassed that Allah sends. So the Prophet ﷺ went on to say, would you not expose yourselves thereto, or present yourselves therefore? So expose yourselves to those opportunities to receive Allah's gifts. And he mentioned that we expose ourselves to those by gatherings of knowledge and gatherings of admonition, and by the various acts of worship, and by also the dealings with believers, such as looking at them with the eye of mercy, or looking at the old from them, or the scholars of them with reverence, such as the Prophet ﷺ saying that indeed from magnification of Allah is to show reverence to a gray-haired Muslim. And through acts like these, we offer ourselves to those nafahat. فمن كان يراقب ما يجري في بيته من منظورات تنظر ومسموعات تسمع ويختار لنفسه أهل بيته وأولاده الأشرطة الطيبة والبرامج الطيبة ويحثهم على صلوات الجماعة وعلى الحضور في الخير فقد تعرض للنفحات وعرض له لنفحات الله تبارك وتعالى. So someone who is cautious about what is watched or listened to in their home. So for instance, they choose good and pure programs and audios for their family to listen to. And then they're avid, for instance, about their family performing important religious duties, such as the congregational prayer and other matters such as these. That person has presented themselves to receive these gifts and also brought their family for those as well. وكان سيدنا عثمان بن عثال في أول أمره من قادة الكفر وقادة الحروب ضد النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Thumama bin Uthal, at the beginning of the Prophet ﷺ's mission, he was one of those who opposed the Prophet ﷺ as was one of the leaders in that opposition. ثم جاء في محل نفحات الله فانقلب حاله. And then he came to a place in which these nafahat, these gifts, come, and his whole state changed. وكان قصته أن سرية لرسول الله خرجت فلقوه في الطريق فحسروه. And his story was that a campaign was sent out from the Prophet ﷺ. He sent out a group of companions, and they met him and captured him. وجاءوا به إلى المدينة وهم لا يعرفون من هذا. They brought him to Medina not knowing who he was. لأن اسمه معروف عندهم أنه من قادة الحرب ضد المصطفى. Because they knew from his name, they knew him by name as one of the leaders in the opposition of the Prophet ﷺ. وكان نافذ الأمر مطاعا في قومه. And his people obeyed him. فلما وصلوا بالمدينة عرفه النبي قال أتدرون من أسرتم؟ So when they reached Medina, the Prophet ﷺ said to them, do you know whom you've captured? قال هذا ثمامة بن عثال سيد قومي. That is Thumama bin Uthal, the chief of his people. قالوا هذا الذي يقول فعلا قلت له يا رسول الله قال لا. He said, this one of these, let us kill him, O Messenger of Allah. He said, no. فما نصنع به؟ He said, what do we do with him then? فأمرهم أن يقيموه في محل النفحات الكبرى. So he ordered that they put him in the place of the greatest gifts.